Pab no thawb ntoo haib tas tas, thawb ntoo siv zog tiag tiag. Pab dov ntoo loj tiag tiag. Hnyav tiag tiag lawm. Ntoo loj tiag tiag lawm. Ntoo hnyav tiag tiag. Nqa rau saum tsheb mas hnyav tiag tiag. No kuv laib mas. Hnyav tiag tiag. Loj thiab hnyav tiag tiag. Pab no mas siv zog tiag tiag. Laib kiag lawm. Pab no siv zog tiag tiag, tsis rog li. Ua ntej nqa laib no rau saum no ces siv zog tiag tiag na. Tus nab loj tus no tsho daj na. Tshaib plab kiag kiag na. Yooj yim thiab, tuaj txog tim hav zoov no tsis yooj yim kiag. Pab thab ham no. Pab no ua hauj lwm rab txuas luaj no xwb, xav muaj ntov rau tej tus ntoo loj mus no vau lawm. Rab txuas luaj no heev tiag tiag yog no na. Xav mas ntov rau tej tus ntoo loj mus no vau. No yog ib tug viv xas kas txiav ntoo na. Ib hnub txiav tu ib vog xwb nws yeej txaus siab txiav. Heev tiag tiag. Sim lawm. Laij nqa kiag sob. Tas ntawd. Tsis tais koj ko taw, tais liab ko taw yog. Nqa tod, ob tug ob yawg nqa kiag tod ces dam tod no. Tso plhuav a. Tib ntsaws. Muab tus nyuam ceg tsuj kiag na. Cov ntoo no nplaum na. No mas tsis yog peb pab kwv tij no, tsib pab kwv tij no. Tab txuas neb hle hle maj mam. Nqa kiag na. Peb nqa no na. Pab no, nraum nab na pab no na, siv zog tiag tiag. Peb tsis muaj kheej cav ces peb siv peb cov kheej cav xwb na. Peb cov kheej cav thas xab mais xwb na. Sib hlub, tsis yog kwv tij sib hlub mas tsis pab nqa li. Ib tug ntoo no 150 kis lus na. Txaus ntau seb na. So me kom los siav rau na. Thov ob tug ntxiv. Puas laib mas. Los pais kiag, tsheb ces hnyav li hnyav xwb na. Tab sis tsis tau txaus peb tseem nqa ob tug ntxiv thiab. Laij na, tib pab tshaib tshaib plab, yog nai tsheb ntawd los yeej tshaib plab kawg kiag. Tsis muaj Nim no khaj thas xab maim los peb yeej siv peb cov khaj thas xab maim xwb. Cov tsheb no muaj zog tiag tiag, cov tsheb no. Tsheb tog tog xwb. Coj nej los saib saud xwb na, peb mam saib txuas ntxiv phab ob.